Congratulations, my people. E don happen again o. Celebrating jollification. Na be this one. So, our beautiful actress Rita Dominic and her darling husband Felix Anosike, make una see their double celebration. Omo, see love na. Omo, see true love. When you go see two people, two soulmates, two playmates, you go understand say this one na raw love. According to this old gist, my people, una see say Rita Dominic and her handsome husband, the two of them dey dance. They dance to this popular challenge of Amapiano when e dey happen, see gbegbe on social media. They jump into the challenge, and inside this challenge, na dem dey win am o. Hey, hey. It's good to marry at the right time and marry your soulmate than to rush into marriage, rush come out. This our Nollywood actress waited for 47 years to say, "I do," to the love of her life. If una go recall, e get one interview wey be say she grant last month. She talk am say when people dey pressure her, society, family, dey say, "Marry, marry." She let them know say she no wan run enter marriage come outside. She wan marry person wey be say she go fit look and that one go look am back, they go get joy, even though they no eat, even though the man no get money. She's happy. And they come still ask am say, "By now, you never born and all those things." Say pikin no be everything. He say as far as say you dey happy inside the marriage, every other thing go come. He say some people marry for the wrong reason. She marry for the right reason. She marry somebody wey be say she go fit dey happy with all the days of her life. Person wey be say you go dey with, no go dey boring. He say na him waited for 47 years to say, "I do." Get one comment wey be say that one make me cry. Na the comment na be this one. So he say make e stop to dey dance challenge. Say no be e class e come be. Say time don reach when she go take carry her own child. Say age don dey go. 47, IVF guy dey be o. The thing come pain me. Say why be say wetin dey pain person, na im some haters dey give you the chop. The kind injection wey this comment give me, like, I just dey imagine say, oh, una no know whether these people dey pray for the fruit of the womb or they no even care, because these days, some people go tell you say, "I no wan born. Children are stress. I just want to be okay." Some go say they go adopt, but they no go adopt small pikin. Why some they still dey pray make God do am? According to this actress for the last interview wey e grant, say pikin never come. No mean say e no get im life. Im get im own life. Im get im own career. My people, things dey happen o. Some commenters, make una take am easy. Una fit even drag all those our popular celeb enter depression. Beg, share this video. People praying for soulmate, your best friend. Share this video. No be to dey say, "I'm married o, I'm married," whereas, are you happy inside the marriage? So now every time they take dey cry come out for social media. No, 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 because they are not happy. They dey grumble. They dey suffer o. All in the name say they want the marriage. They will dey inside. Because say, "I want people to call me a married woman," whereas they are crying. Every day of their life, they are living in pains. So if you dey that kind marriage, I wish you well o. But you see this one, I'm so happy for them. Guys, celebrate this couple. They win the challenge of Amapiano. Hey, hey. My people, things dey happen o. See their dance step. See love. Omo. Hey, hey.